Khalaki. Uthi ngathi unabanga nje ntombi. Kwenza kanti? Sifelele tissues. Esithi. Umxhosa yedwa ntombana. Othi xa ebethi phela. Umvube ngathi uthetha no. Akucumuza uphambane ndiutswa uhambe lapha ufike iithushuzi mntanami zisuse kuwe. Yo, tata ndiyagonga. Ndigoyiswa is over nje qha. Umuntu athi over kum ogqiba beka ifowuni. Yo. Khalaki. Ku-over waphi lo? Ngumntu waphi lo? Alinge kuwe Khalaki mna. Namanzakalisa mna. Thini? Ufuna ntoni kuwe ofu? Hayi ngiyakhe tata. Namhlanje ndolala kwamakhulu and ndiqinisekile asizulala pha nomakhulu. Hey. Utheni uthini ngo? Khulu wakhe. Hey. Khalaki. Hey. Uthi umama unjalo? Hayi. Tata, bengicela 150. Ke ndiyolungisa lo over ngomso. Hey. Umlungisa njani lo ugezela uqhagalaka? Ulungisa bu-over? Hayi tata, ulungiswa kwasasa. Hayibo. 150 lonke. Singanakutya abantwana. Hayi. Makeni umali over, makeni. Yo, hayi, boyfriend yami yandigezela. Wesiba mna bendifuna uyobona yona nje qha. Notata beceleni. Umuntu uvimba nge-150 nje qha. Hayi, nathi umbiza imali enkulu. Yo, hayi sanga.